Фестивал рускей култури Червена ружа почнє на пияток, 26. юния, на 18 годзин зоз отвераньом вистави подобових роботох академского уметнїка Милана Колбаса зоз Ветернику. На 19 годзин почнє дзецинска манифестация Червене пупче, на котрей у першей часци буду виведзени 12 нови композициї за дзеци, а у другей часци наступя дзецински ансамбли зоз наших местох и зоз Миклошевцох. Други фестивалски вечар буду отримани два програми: шветочни концерт Наштред широкей ровнїни, на котрим наступи и професийни ансамбл Пулс зоз Пряшова, и естрадни концерт, на котрим буду участвовац Звонимир Кочиш и тамбураше Йош ову ноч зоз Нового Саду. Фестивал ше закончи на нєдзелю, 28. юния, зоз найстаршу манифестацию Червена ружа, односно змаганьом младих шпивачох за найкрасши глас и зоз виводзеньом и змаганьом нових руских забавних композицийох. Под час 54. фестивала рускей култури Червена ружа на соботу, 27. юния, будзе отримани и Керестурски саям, котрому тема Стари ремесла. Орґанизаторе, Здруженє ремеселнїкох и приватних поднїмательох Керестура и Здруженє женох Байка, поволую шицких заинтересованих ремеселнїкох, поєдинцох и привреднїкох же би участвовали на сайме и виложели свойо ручни роботи и продукти нєвязане за тему. Приявиц ше мож по пияток по 12 годзин на телефони 064 045 6890 и 064 272 5051, лєбо до Аґенциї за розвой општини Кула.